4R yarıçaplı dişli ok yönünde bir tur döndüğünde P1 ve P2 cisimlerin hareketi nasıl olur? Yani yükselir mi bunlar, alçalır mı? İlk önce P1 ile başlayalım. Bu soruları ben çözerken ipe yakın bir yere nokta koyuyorum arkadaşlar. Sonra dişlinin dönüş yönünü dişlide çiziyorum. Eğer ok ipe gidiyor ise ip dişlinin ortasındaki makaraya sarılıyor demektir. Sarıldığı zaman da yükselir anlamına gelir. Dönüş yönüyle okun gidiş yönü bakın ipe doğru. O zaman ne olacak? P1 yükselir. Aynı şekilde ikincisine de yapalım. İpe yakın bir yere noktamı koydum. Dönüş yönü ters yönde. Soldan sağa dönüyorsa ilk dişlim, ikinci dişlim ne yapacaktır? Sağdan sola dönecektir. Şimdi içeriye dönüş yönünü onu da çiziyorum. Şu şekilde. Bakın böyle olduğunda noktam ne oldu? İpten uzaklaşıyor. İpten uzaklaşıyorsa noktam şöyle gidiyor. İpe sarılmıyor demektir. Yani ip makaraya sarılmıyor demektir. Bu yüzden P2 aşağı doğru hareket eder. P2 alçalır diyoruz. Hareketimiz bu şekilde ortaya çıkıyor. Üçüncü etkinlikle devam edelim. Şekildeki sistemde 4 numaralı dişli çark ok yönünde dönerse aşağıda verilen dişlerden hangileri aynı yönde döner? Bir bakalım dişlere. Şimdi şunu biliyorum. Ok yönünde 4 dönerse 3'e bakacağım. Zıt yönde dönecektir. Yani 3 sola doğru dönecek. 3 ile 2 çapraz bağlanmış. Çapraz bağlama şu anlama geliyor. Zıt yönde hareketi aktarır çapraz bağlandığında. O zaman 2 4 ile aynı yönde döner. Peki 2'den 1'e geçerken düz bağlama var. Düz bağlama olduğu zaman dişler bir zincirle düz bağlanırsa aynı yönde döner. 1 ile 2 aynı yönde dönüyor. O zaman 4 ile aynı yönde dönenler 1 ve 2 4 ile aynı yönde döner.